Ion dwi, a dwi'n gweithio I gyhoeddwyr a chwmni atebol. I'r ei onach chi, ella, sy'n rhoi wedi clywed am atebol, cwmni cyhoeddi a chwmni digidol aml gyfrwng sy'n arbenigo mewn cyhoeddi llyfrau ac adnoddau digidol Cymraeg a dwyieithog ar gyfer plant, pobl ifanc ac oedolion. Cwmni gafodd ei sefydlu yn ôl yn 2003 gan Ŵr a Gwraig Glyn a Jill, efallai bod rai ohonoch chi'n abon nhw, Glyn yn gyn athro daearyddiaeth a Jill yn athrawes gynradd lle. A mi wnaethon nhw sylwi bod yna brinder a bwlch yn y ddarpariaeth o lyfrau adnoddau Cymraeg. A rhywbeth oedd yn cael ei ymlygu fwy yn y cyfnod yna ar y nifer o rieni di Gymraeg oedd yn anfon i plant i ysgolion, ysgolion Cymraeg a gylu addysg yn y Gymraeg. Ac o'na fwlch i greu adnoddau a llyfrau a pelgar adeniadol fydd yn addas yma ar gyfer ysgolion ac ar gyfer y cartra lle. Ac adnoddau a llyfrau fydd yn rhoi lle amlwg i'r Gymraeg mewn adnoddau blengar. Yn Aberystwyth oedd Glyn a Jill yn byw lle ac yn fanno felly ddechreuodd, wel, jyst tu allan i Aberystwyth yn Llanfihangel Genna'r Glyn, dyna lle gychwynodd atebol. Ac erbyn heddiw, so da ni'n sôn am 17 mlynedd ar-lein, mae'r prif swyddfa dal yn Aberystwyth, a wedyn mae yna swyddfa yma yn yr Egin a swyddfa newydd leni yng Nghaerdydd hefyd. A mae atebol erbyn hyn yn cyflogi tua 30 o bobl gyda'r un faint hefyd yn cael ei cyflogi yn Llanfihangel. Ac ar y sgrin fan hyn, mi welwch chi, cant geiriau cyntaf, sef y llyfr cyntaf un gan atebol. So hwn oedd yr agraffiad cyntaf, yr llyfr cyntaf. A mae wedi cael ei ail-argraffu 5 gwaith erbyn hyn, a wedi gwerthu tua 16,000 o gopïau o'r llyfr cyntaf yma. Lle. So ni'n meddwl sy'n ei jyst ddechrau y ffaith bach difyr yna o ran hynna. A wedyn, o hynny ymlaen, erbyn nhw'n, da ni'n sôn am 1,500 o deitla erbyn hyn. A da ni'n cyhoeddi tua 60 o deitla yn flynyddol. Lle. A just ar y sgrin tu'n ôl fi, mae yna amrywiaeth o rei o'r teitla. Fel da chi'n gweld, da ni'n sôn am amrywiaeth llyfrau, jigsaws, gemau, gwers lyfrau, llyfrau gwreiddiol, addasiadau, adnoddau addysg, apiau, gwefannau. Erbyn hyn, mae'r ddarpariaeth yr adnoddau yn eang iawn. Ac mae'r weledigaeth yr un peth ag oedd o pam gychwynodd y cwmni lle, sef, a mae'n dal yr un mor bythnasol, sef diddannu, addysgu ac ysbrydoli, a dyna'r nod lle. Mi ydyn ni hefyd, er gwybodaeth, mae atebol nid yn unig yn gwmni cyhoeddi, ond hefyd yn gwmni cyfieithu a ffrawdd arllan, yn gwmni e-statelo, a hefyd yn gwmni sy'n creu deunydd digidol. Ond dwi'n mynd i ganolbwyntio yn amlwg heddiw, yn y 10 munud chwarter awr bach nesa, i roi bach o gefndir i chi o ran yr ochr cyhoeddi. Ond chydig bach iawn jyst amdana fi'n hun ar y cychwyn lle, sut dwi wedi cyrraedd i weithio fel pennaeth cwricwlwm a phrosiectau i atebol. Dwi'n meddwl, un peth fyddwn i ddweud, dwi wastad wedi wneud be dwi'n fwynhau pan o'n i'n dewis pynciau tygau, pan o'n i'n dewis pynciau lefel A. O'n i jyst yn pigo'r pynciau o'n i'n fwynhau, a dyna nath arwain at bigo be o'n i eisiau wneud yn y coleg. O'n i'n mwynhau Cymraeg a daearyddiaeth. Ac mi oedd Aberystwyth wedi bod yr unig brifysgol oedd yn cynnig i fi wneud gradd gyfyn Cymraeg a daearyddiaeth. So, oedd hynna'n un o'r rhesymau pan mes i Aber, yna cwpl o'r ei eraill. Ond eisiau benderfynu, wel, dwi'n mwynhau neu nhw, dwi'n mynd i gario ymlaen neu nhw. A wedyn, dyna sy'n eisiau gyrraedd Aber yn ôl yn 2009, a o'n i'n byw yno tan leni, tan ddechrau leni. So, mae Aberystwyth, i unrhyw un sydd wedi bod yna'n coleg, mae'n rhywbeth am Aber sydd jyst yn cydio yna chi. A i fi'n bersonol, mae Aber wedi siapio lot, dwi wedi bod yn byw yna am dros ddegawd, a mae wedi siapio lot ar pwdwy lle. Ond o'n i'n byw yn Pantycelyn o'n i flwyddyn gyntaf, ac ar gael gychwyn yr ail flwyddyn oeddwn i eto yn Pantycelyn. Ac dyma fi yn spotio rhyw hysbyseb tu allan i swyddfa IMCA. Cysbyseb gan gwmni yn chwilio am rwy'n oedd eisiau gwaith achlysurol yn neud golygu a bach o brawdd arllian a bydda.
nes i gyfarfod Glyn mewn caffi yn Aberystwyth a dyna pryd nes i ddechrau gweithio i Atebol diwrnod yr wsos y ddechrau fo'i. Ac un o'r pethau cyntaf nes i oedd diweddaru gwales efo reion o teitla newydd. Dwi'n cofio hwnna ddyn o'r pethau cyntaf nes i. So mae hynna nôl yn 2010 lle. So nes i barhau wedyn i wneud diwrnod neu ddau yr wsos. O'n i'n gwybod swn i'n mynd ymlaen i wneud ymchwil, achos dwi wrth modd yn ymchwilio. So nes i aros yn yr Adran Gymraeg i wneud ffil ac doethuriaeth. Ac trwy hynny gyd, yn ystod yng nghyfnod ffil, o'n i'n gweithio deudydd i Atebol. Ac yna, bys i'n gweithio dros ymbach i hag ati ar gwahanol brosiectau. So, drwy'r adag rili, dwi wedi cadw rhyw gysylltiad a wedi bod yn gweithio rhywfaint lle dros y cyfnod i gyd. A wedyn pam, so nes i gyrraedd, nes i raddio, efo'm PhD, nes i gwblhau am PhD yn oethuriaeth yn 2018. A wedyn oedd o'n rhyw gam naturiol rili, ges i gynnig swydd llawn amser ar ôl hynny fel pennaeth, cwricwlwm a phrosiectau. Erbyn y blynyddoedd cyn i fi gorffan graddio, o'n i wedi symud ymlaen i wneud mwy o waith ar brosiectau penodol lle. So, o'n i wedi datblygu, o'n i wedi bod yn gwneud cyfieithiadau'n hun, o'n i wedi dechrau rheoli prosiectau. So, symud ymlaen o hynny oedd cael cynnig swydd lle. A nes i sylwi, achos dwi wedi sylwi erioed, dwi'n mwynhau wneud amrywiaeth o wahanol bethau. Hynny'n wir efo'r gradd nes i wneud, ond a dyna sy'n neis, dydy swyddi, dos am un diwrnod yr un peth. Dwi'n lwcus, nes i sylwi bod fi yn licio cydlynu ar rheoli prosiectau. So, eto, dwi jyst i dilyn beth dwi'n fwynhau, a mae hynna wedi bod mor bwysig. Dwi'n amlwg wedi gweld y cwmni yn tyfu a newid lot yn ystod y ddegawd. Mae'n braf iawn bod wedi cyrraedd y lle lle mae yna gymaint o stwff yn mynd ymlaen yn Atebol erbyn hyn. Ond o ran ein cyhoeddiadau ni, da ni'n gallu gwahaniaethu nhw'n ddau. So, mae gennym ni llyfrau dofnodd a addysg, sef yr ochr dwi'n gyfrifol am. A dyma gennym ni llyfrau darllen yr ochr mae'r golygydd creadigol a phennaeth cyhoeddi yn gyfrifol. Felly, os da ni'n sôn am y llyfrau ac adnoddau addysg, ni ydy cyhoeddwyr addysgol Cymraeg mwyaf Cymru, a da ni'n cynhyrchu a chreu adnoddau addysg ar gyfer bob oedran o'r blynyddoedd cynnar hyd at Cymraeg i oedolion yn adnoddau Cymraeg a Saesneg, ac ambell iaith arall, mae gennym ni bethau mewn Ffraneg ac Almeineg a bethau hefyd. Fel o'n i'n sôn, yr amrywiaeth, ydych chi'n gweld ar y sgrin tu nôl, fi gwefannau, cardiau, cardiau fflach, llyfrau, apiau, gwers lyfrau, llyfrau sgwennu mewn. Mae'r amrywiaeth yn iawn. Oedd yn anodd iawn dewis a dethol, achos mae yna gymaint o stwff. Lot o beth addysg da ni'n neud, mae nhw ar gael trwy Llywodraeth Cymru a trwy platform hub. Yn amlwg, lot o bethau fel yna. Ond eto, yr amrywiaeth yma, so, os dwi'n meddwl ar hyn o bryd dwi'n gweithio ar hyn o bryd ar wers lyfrau cerddoriaeth ar gyfer lefel A, hefyd, dwi'n gweithio ar stori, apiau stori ar gyfer y mudiad meithrin, ar gyfer plant iau, ac ar yr un pryd hefyd, dwi'n newid orffan adnoddau sy'n neud efo pleidleisio. So mae o yn amrywiol iawn lle. Yn amlwg, mae'r pwyslais yn y maes dwi wedi bod yn gwneud dros blynyddoedd diwethaf wedi bod ar y cwricwlwm newydd sy'n dod i fewn yn 2022. A da ni wedi bod yn cynllunio rhag blaen ar gyfer hynny, a mae wedi bod yn rhan fawr o'n swyddi lle. Just o ran, o'n i'n meddwl sy'n ni yn rhaid un enghraifft o brosiect fi sy'n gweithio ar, ond mae'r ddwy flynedd yn ola, so mae hwn yn un enghraifft o wefan, so gwefan gwerthorogi barddoniaeth ydy hwn ar gyfer cyfnod allweddol 3, lle, so blwyddyn 7, 8 a 9, un o gomisiynau Llywodraeth Cymru. A dych o ran y broses, mae unrhyw broses yn hir, ond dwi yn cydweithio fo gymaint o wahanol bobl, so da ni'n sôn, i ddechrau fwy, da ni'n comisiynu awdur. Mae o'n ei hun neu drafft, da ni'n golygu prawf ddarllian drafft, a mae yna golygu a prawf ddarllian parhaus ynghlwm â unrhyw brosiect yn amlwg. Da ni'n mynd ymlaen wedyn i baneli monitro efo athrawon Cymraeg ag arbenigwyr pwnc, maen nhw'n cael rhoi barn ar y drafft. Da ni'n mynd yn ôl ag ail ddrafftio. Da ni'n dod ar datblygwr digidol i fewn ar gyfer gosodiad, creu gweithgareddau rhyngweithiol. Eto mae hwnna'n gorfod mynd trwy'r arbenigwyr a yr athrawon cyn bo ni, a maen nhw'n cael newid unrhyw beth. Mae eisiau dod o hyd i luniau, mae eisiau dylunydd wedyn i greu unrhyw daflenni, mae yna lot o daflenni ar y wefan yma. Oedd eisiau ffilmio efo beir, so fe'n i'n teithio Cymru yn ffilmio beir, mae eisiau golygu'r ffilm, fe'n i'n recordio llais er mwyn recordio cerddi.
a bwydo bob dim yn ôl y datblygu digidol ar golygydd gwefan. So, o ran gwedd ag o ran cynnwys. A wedyn mae eisiau gweithio ar yr ochr farchnata. So, chod, mae bwyn yn brosiect hir, a fel o'n ei sôn, dwi'n lwcus dwi'n mwynhau siarad o bobl, dwi'n mwynhau cydweithio o bobl, a dwi'n cael cydweithio fel lot o bobl ddylentog iawn yma yng Nghymru i greu'r adnodd yma. Fel, mae'r ffin yn denna iawn yn amlwg, achos yn amlwg llyfrau ag, llyfrau adnoddau addysgol dwi'n gyfrifol, ond mae yna werth addysgol i unrhyw lyfr. A mae hyn wedi dod yn fwy perthnasol yn enwedig yn ystod y misoedd diwethaf efo cynllunio ar gyfer y cwricwlwm newydd lle ar dysgu traws gwriclaidd. A hynny o beth, dwi'n gweithio yn agos iawn efo'r golygydd creadigol a'r pennaeth cyhoeddi sy'n gyfrifol am yr ochr darllian. Ar hyn o bryd mae gennym ni gyfres darllian trio, wel, da ni ar hyn o bryd yn gwneud pecyn addysg i gyd-fynd efo'r gyfres darllian. So mae hynna'n dod yn fwy amlwg. So dydy o ddim, er bod ni'n gwahaniaethu, mae yna lot o ryngweithio rhwngddo ni. So os da ni'n meddwl am y llyfrau darllian, mae hwn wedyn yn gwahaniaethu fewn i ddwy adran, sef yr addasiadau a'r llyfrau gwreiddiol. Beth sy'n bwysig i ni fel cwmni ydy cyhoeddi teitlau blaengar sy'n ysbrydoli plant a phobl ifanc. Llyfrau sy'n dod â mwynhad, llyfrau sy'n pwysleisio amrywiaeth sgynnyn ni yn y gymdeithas, llyfrau sy'n berthnasol i bobl ifanc, i blant, i oedolion sy'n byw ym mhob rhan o Gymru. A da ni'n gweithio'n agos iawn yn amlwg efo'r cyngor llyfrau i gyflawni hyn. Mae yna manteision amlwg i addasiadau, mae yna manteision amlwg i llyfrau gwreiddiol. Os da ni'n meddwl am addasiadau, da ni'n sôn am enwau adnabyddus, David Williams, Enid Blyton, David Melling. Enwa mae plant yn adnabod, enwa mae rhieni yn adnabod, a dych chi'n gwybod, mae hynny yn dal sylw yn enedig pobl y tyluoedd o gefndiroedd di-Cymraeg. Maen nhw wedi arfer efo yr awduron yma, a maen nhw'n cael eu denu at y llyfrau Cymraeg hynny. A dych chi'n gwybod, mae hynny'n bwysig o ran, maen nhw'n fwy tebygol o bigo llyfrau fyny oherwydd yr awduron lle. A maen nhw'n peth, mae rhieni'n fwy tebygol o bigo llyfrau plant achos maen nhw'n adnabod. A mae addasu'n grefft, dych chi'n gwybod, dydy o ddim yn hawdd, da ni'n dethol a dewis yr addaswyr am feto. Mae yna addaswyr gwych i gael yng Nghymru, da ni yn lwcus iawn. A wedyn yr ochr llyfrau gwreiddiol, mae'n fraint cael cyhoeddi llyfrau gwreiddiol gan awduron. Mae'n awduron profiadol iawn yma, da ni'n gweld, mae Manon Steffan Ross yma, mae Hew Aron yma. A wedyn mae gennym ni awduron newydd hefyd, llyfr cynta Sean Chambers, ydy'r un llyfr diweddarau ni gyhoeddi, Mitchell Armynydd. Elidir Jones i lawr fan hyn, enillydd cynta llyfr y flwyddyn i blant a phobl ifanc efo'r Horwth. Felly, fel o'n i sôn, mae o'n bleser i ni gael cydweithio efo'r awduron yma i gyd. A gallai beth sy'n angen bwysleisio ydy, mae'n broses hir rhwng cyflwyno syniad. A mi ddoi yn ôl hynna jyst ar y diwedd, sef y syniad yma o sut mae'n mynd ati i gyhoeddi. Achos mae yn, efallai bod pobl ddim yn deall, dydy o ddim yn digwydd mewn cwpl o fisoedd. Da ni'n sôn am flwyddyn neu ddwy o'r syniad cychwyn i gyhoeddi llyfr. Ac yn amlwg, da ni wedi symud i llyfrau oedolion hefyd, da chi'n gweld y tri llyfrin bach yn fan hyn gyn Mereri Topwood lle. Da ni'n sôn am lyfrau hefyd, fe'n y cyfresu darllen yn well, cyfres amdani i ddysgwyr lle. So mae yna lot o lyfrau oedolion yn ein catalog ni erbyn hyn hefyd. A rhywbeth da ni wedi ddatblygu lot dros y misoedd diwethaf a sy'n mynd i gael lot o sylw yn y misoedd nesaf ydy addasu, sut da ni'n addasu i'r byd digidol. Erbyn hyn, mae mwy na lai, bob un o'r llyfrau gwreiddiol ni hefyd yn mynd i fod ar gael fel e-lyfrau drwy blatfforma fel Amazon, Apple Books, Kindle ag ati. Mae'n anoddach efo addasiadau oherwydd hawlfraint, ond y nod ydy cael o leia bob un o'r llyfrau gwreiddiol a'r gymaint o lyfrau eraill ydy ni'n gallu ar gael fel e-lyfrau. A mi fydd yna fwy o bwyslais ar wneud hain yn amlwg yn y flwyddyn newydd. Da ni fel pawb arall wedi gorfod addasu'r byd digidol yn gyflym yn ystod y flwyddyn diwetha. Ac mae sicrhau bod deunydd ni ddechrau ar gael, bod o yna, bod o'n hawdd i ffeindio, bod pobl yn gwybod lle i fynd. Ddechrau mae hynna'n bwysig i ni hefyd. Da ni wedi ehangu'r ddarpariaeth, dwi'n siŵr bod faint o'n chi sy'n gwybod am y CLA, sef Copyright Licensing Agency, sy'n galluogi athrawon i wneud copïau digidol o ansawdd uchel o ddarnau o'n teitl yn uniongyrchol. Maen nhw'n gallu copio hyd at 5% neu dydwch un benod neu un gerdd neu rhywbeth, ond hyd at 5% be bynnag ydy'r mwyaf lle.
A wedyn, mae hwn yn blatfform, mae gynnu ni 52 llyfr arno fo ar hyn o bryd, a bydd hynny'n dwblu dros 100 erbyn y flwyddyn newydd. A da ni yn ychwanegu'r rhai yn wythnosol lle. So mae hwn yn rhywbeth, dach o, da ni wedi bod yn gweithio'n galad er mwyn gallu darparu hyn. Eto, dach o, mae ysgolion o ran i dysgu cyfunol nhw, dach o, mae nhw'n gorau cael pethau sy'n ar gael i blant sy'n adra, i dysgwyr sy'n gweithio adra ag yn y dosbarth yma. So mae'r platfform yma yn bwysig yn y cyd-destun yna. A fel ni'n sôn, jyst gwneud hi'n haws i bobl gael mynediad. Digidol ydy hynna y dyddiau yma, a da ni'n gorau gweithio tuag at hynny. Dach chi, mae llyfrau llafar enghraifft yma'n un. Eto, yr horwth o'n i'n sôn am gynnu, nath, ar sound, mae'n gallwch chi wrando ar y llyfr cyfa mewn 10 rhan ar SoundCloud ni. A eto, da ni eisiau symud ymlaen i wneud siw bod yna fwy o lyfrau llafar ar gael er mwyn eto, jyst cyrraedd pobl ac ceisio ysbrydoli ac ennyn pobl i wneud hynny lle. Da ni wrth i action datblygu gwefan newydd ar hyn o bryd, a fydd yn barod erbyn y gwanwyn. Ac eto, mi fydd y pwyslais o fano ar gallu dod o hyd i adnoddau, gweld beth sy'n ar gael, gwneud hi'n haws i athrawon, gwneud hi'n haws i rieni, gwneud hi'n haws i bobl ifanc i hynna'n. Dach chi, da ni'n cyhoeddi lot o wers lyfrau, cyfrwng Cymraeg yn amlwg, a mae'n bwysig bod hynny ar gael ac yn hawdd i'w darganfod. Mae, fel pawb arall, mae cyrraedd pobl leni wedi bod yn fwy heriol. Da ni, er mwyn ymgysylltu â'r cyhoedd, da ni fel unrhyw gwmni cyhoeddi, da ni wedi bod yn ddibynnol dros y blynyddoedd diwethaf pethau fel sioe frenhinol, lasiadau llyfrau, ymweliadau ysgolion, bob dim. Mae hyn y gyd wedi mynd ers mis Mawrth i'r ela, a da ni wedi gorau newid yn ffordd ni o farchnata er mwyn cyrraedd ysgolion, cartrefi. Nath o newid dros nos, a mae'r misoedd diwethaf wedi bod yn un bwrlwm, cyfryngau cymdeithasol. Mae wedi mynd yn hollol lallgo weithiau pan dach chi'n meddwl am yr holl stoff, ond dyna ffordd, da ni'n cyrraedd pobl. Da ni wedi dros yr haf, fe o'n i'n ehangu ar y darpariaeth o fideos amser stori. Dwi'n meddwl erbyn hyn bod gennym ni 21 fideo ar y sianel YouTube, ti wedi gwylio bron i 20,000 o weithiau. Nathon ni wneud taflen i gwaith er mwyn gallu dysgu yn y cartref i fynd efo'r llyfrau stori yna. Da ni efo dwy sianel ar platfform AM. O'n i'n gwrando ar sgwrs AM os oes dweitha. Mae hwnnw'n wych er mwyn rhannu'n fideos ni. Da ni wedi bod yn trio cael lot awduron i wneud gweithgareddau o gwmpas llyfrau, creu pethau creadigol ag ati. Mae wedi bod yn neis gallu meddwl am syniadau newydd a gweld pobl yn defnyddio nhw. Mae lot o bobl yn tagio ni ar Twitter ag ati pan maen nhw'n defnyddio. So, mae hynna wastad yn braf i weld. Mae eisiau bod yn rygweithiol a meddwl tu allan sesiwn byw yn fan hyn efo Eden Saunders, efo Branwen. Oedd hwnnw'n sesiwn byw ar trwy Facebook Live. Da ni'n sôn am Instagram, IGTV hefyd, y darpariaethau newydd ma, da ni wedi manteisio arnyn nhw. Fel o'n i'n sôn, oedd angen meddwl tu allan i'r bocs, a dwi'n meddwl pinnacle yr haf, efallai bod rei yn chi wedi dod o draws o, oedd y sioe rhyngweithiol. Nathon ni gydweithio efo'r Steddfod Genedlaethol fel rhan o arlwy Steddfod Amgen lle, ac awdurdodion llawrydd i gynhyrchu y sioe rhyngweithiol trio ag antur y goron. So sioe ar Zoom, lle oeddech chi'n trio gesio pwyd i dwy'n y goron oedd i roed y cefndir. A mi nath o dros 400 o bobl gymryd rhan mewn 4 sesiwn. Ac oedden ni wedi'n rhyfeddu gan yr ymateb gathon ni. Dych oedd o pobl wedi gwisgo fyny ag ati. Mi oedd y gyflau pawb oeddech chi'n caholi yr rhai oedd dan amheuaeth o ddwy'n y goron. Ac fel o'n i'n deud, oedd pobl yn trio gweithio allan pwy oedd i'n neud oedden nhw'n caholi. Ac oedd gweld plant, mae plant yn wych yn holi cwestiynau. Oedd hwnnw yn binnacle yr ha, achos mi oedd o'n llwyddiant, a da ni'n falch iawn ohono fo lle, oedd hwn i lansio llyfr newydd yn y gyfres trio. A mae'n dangos hefyd, dwi'n meddwl, yr hyn sy'n bosib, mi oedd na gefnogaeth cyngor celfyddydau i wneud hwn. Ond mi gwnaethon ni bobl yn ymuno fo ni, nid jyst o Gymru, ond ar ei o'r Alban, o Llydaw, o Ffrainc. Ac oedd o'n neud rhywun feddwl, oes mae'r sefyllfa di newid, ond mae hefyd wedi agor ein llygad i ni i'r beth sy'n bosib ar ffordd da ni'n gallu cyrraedd mwy o bobl, a mae hynny'n rhywbeth i'w glodfori lle. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n dod at y diwedd jyst o ran rhannu ychydig allan ar y broses, achos allai bod rhywun yn ymwybod ydy, da chi'n gweld yr holl lyfr mae'n cael ei gyhoeddi, ond sut mae hynny yn dod at ei gilydd lle, neu beth os gen un o'na chi allai eisiau cyflwyno syniad, sut mae'n mynd ati i wneud hynna.
Wel, yn amlwg, fel gwas, da ni yn cael lot o ebyst ag ati. Dach o, lot gen athrawon, cyn athrawon, neu unigolion sef o syniad am lyfr neu gyfres. A dach o, mae'n lot o, da ni'n cael lot o syniad am lyfr adnodda sy'n pontio rhwng addysg a rhwng darllen a'r pleser. Ac yn enwedig efo'r cwricwlwm newydd, dach o, da ni'n cael lot o bobl yn dod ato ni efo syniadau. Ac efallai, be fysa ni ddeud ydy, mae'n bwysig bod rhywun yn sefyll allan, achos bod ni'n cael lot o bethau, os dyw rhywun jyst yn anfon rhyw e-bost bach syml efo rhyw frawddeg yn deud, dych o, mae pobl yn brysur, mae angen sefyll allan. Da ni yn deud pobl, anfon e-bost ydyn ni'n deud, ond da ni yn gobeithio ar y wefan newydd, mi fi na system i gyflwyno syniad maes o law, lle, so fe hwn yn rhywbeth fydd yn cael ei datblygu yn y flwyddyn newydd. Ond mae rhaid i'r e-bost, dwi'n meddwl, fod yn eitha cynhwysfawr, dych o, da ni angen gwybod bach o fywgraffiad, da ni angen gwybod beth yw'r genre, beth yw'r targed, gynulleidfa, yn sicr, cynnwys synopsis, ysdi hynna'n bosib, hyd yn oed, dych o, esiampl o ddarn neu benod. A beth sy'n bwysig gofio ydy efyd, dych o, dim anfon o gwaith i ni'n rhydd ian, achos dych eisiau anfon o darn gorau dych chi'n gallu neud i ni. Dych o, fysa ni'n awgrymu bobl dangos o'i ffrindiau, dangos o'i bobl eraill. Os dych chi'n athrawon, da ni wastad yn hoffi cael syniadau sydd wedi cael eu cefnogi gen athrawon eraill hefyd. Mae hynny wastad yn help. Ac efallai bod chi wedi drafftio fo 8 gwaith ag ati, ond pan fydd o'n dod ato ni wedyn, hwnna di'r drafft cyntaf. Ac os da ni yn penderfynu comisiynu, mae hwn dechrau, o'r dechrau, fanna wedi dechrau'r broses wedyn. Ac fel o'n i sôn, mae o'n broses. Mae pobl yn weithio, mae rei o ddiron ac ati'n cael sioc. Dydwch flwyddyn dwytho, da ni fel, da ni'n edrych yn gyhoeddi hwn 2021, 2022. Da ni'n gweithio i amser lenni, penodol a pethau. A da ni'n cyllunio misoedd o flaen llaw, fel sy'n naturiol lle. A wedyn, os fyswn ni'n comisiynu, dydwch, da chi'n mynd trwy broses golygydd creadigol yn gyntaf sy'n siapio, mereinio, trafod, efallai cynnwys. Mae hynna'n arwain at ail-ddrafftio. Wedyn, dych chi'n cael golygydd copi sy'n edrych ar bethau gwahanol, sy'n edrych ar iaith, gramadeg, cywirdeb. Yn amlwg, mae dibynnu faint o luniau ag ati, so os eisiau arlunwaith ag ati. Da ni yn trio matcho a wneud y ffit cywir rhwng awdur ag arlunydd. Ac yn amlwg, mae'r awdur yn cael deud, mae'n cael barn yn hyn i gyd. A dwi'n meddwl, dyna sy'n bwysig, dwi'n meddwl, proses greadigol ydy cyhoeddi o'r dechrau i'r diwedd. Ar ôl yr awdur, mae eisiau dilynwyr, dach eisiau mynd i argraffu. A mae o'n bwysig, dach eisiau, proses gydweithredol rhwng y wasg a'r awdur. A mae'n bwysig bod yr awdur yn dall bod o ar y daith yr holl ffordd, o'r penderfynadau mawr, hyd yn oed i'r manion, dych o, dych chi'n sôn am y diwedd, dych o, mae eisiau dewis papur, mae eisiau dewis ffordd, dych o, mae yna gymaint o fanion. A wedyn, pan da ni hyd yn oed wedyn, dych o, da ni'n dod i'r elfen marchnata wedyn, dydy enw a fe ni hun ddim yn ddigon i werthu llyfr, mae rhaid cael yr elfen yna o frwdfrydedd gyn awduron ag ati i helpu ni wrth marchnata ag ati. Ac ie, fel o'n i'n deud, fel pwynt allan, mae'r broses gydweithredol yna yn bwysig. Ac da ni wastad yn chwilio am dalenta, a mae yna lot o dalenta i gael yng Nghymru. Nid yn unig o ran awduron, ond hefyd o ran arlunwyr a dilynwyr ag ati. Fel o'n i'n sôn, mae croeso i unrhyw un gysylltu fy ni efo syniad. A dwi'n gobeithio bod hynna yn rhoi bach o flas o be gwych chi'n rhoi yn yr e-bost yna i gysylltu efo ni. Dwi wedi dod i diwedd yn llith, a wedyn, fel o'n i dweud, diolch am wrando, a dwi'n edrych ymlaen gobeithio os oes gennych chi unrhyw gwestiynau am unrhyw beth dwi wedi drafod.